Ауэдэу Алыхьым и диныр щӏылъэми уафэми закъуэу щыщыткӏэ, ар тыншу щытын хуей, зехьэгъуафӏэу щытын хуей, къэщтэгъуафӏэу щытын хуей. Икӏи ауэдэу щытщ. Цӏыкӏуми инми, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъми зыбгъэдэмылъми, акъыл жан зиӏэми зимыӏэми псоми къагурыӏуэ хуэдэу щытщ диныр. Диныр къэпщтэну, диным уихьэну тынш дыдэ. Кӏэщӏ дыдэуи, зэман кӏэщӏкӏи уихьэфыну, ауэ адэ дыдэуи сыт? Уикӏыжыфыну, уеблэмэ нэхъ псынщӏэжу уикӏыжыфыну диным. Зы псалъэ закъуэ хуейуэра? Зы псалъэ закъуэ хуейуэра? Къурӏэным хэт зы псалъэ цӏыхум игъэпцӏамэ е зыгуэр пцӏыуэ къилъытамэ, Е шэч къихьамэ зыгуэркӏэ, а псоми зэхакъутэнур ежьэжыну. Ар зэщхьыр нэчыхьым и ӏуэхура? Нэчыхьыр Аллаху Тэхьэлам и псалъэкӏэ хьэлэл зыхуэхъура цӏыхуитӏыр, ара? Ауэдэ къабзэуи псалъэкӏэ мэкъутэжри йожьэж. Нэхъ тыншыжу мэкъутэж, ара? Нэхъ тыншыжу мэкъутэж, аращи, хуэсакъын хуей. Диныр тынш щыта, ар къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и дей зыгуэр къэкӏуа иужькӏэ, жыжьэ къикӏыу зыгуэр къэкӏуамэ, диным и купщӏэр Кӏэщӏу занщӏэу къагуригъаӏуэти, иутӏыпщыжт диныр къагурыӏуауэ. Ауэ абы къикӏым, дауи, диныр псори къагурыӏуауэ. Атӏэ диным щыщу зыхуэныкъуэ дыдэр жриӏэти, иутӏыпщыжт. Ар цӏыху къэскӏэ езым езыр зыхуэныкъуэ хуэдиз щӏэныгъэ бгъэдэлъхьэн жиӏэм щыщура? А жыжьэ къикӏам зэмани иӏэм ежьэжыну, аращи, кӏэщӏу нэхъыбэ дыдэу зыхуэныкъуэр жыбоӏэри боутӏыпщыж. Ауэ абы къикӏым абы диныр псори къыгурыӏуауэ, зригъэщӏауэ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ауэдэхэр щӏиутӏыпщыжтэр жаӏэ. Ауэдэу кӏэщӏу диныр абыхэм я дей зэрынэсынури ищӏэт. Иужькӏэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхьэр абы кӏуэуэ адэкӏэ зыхуэныкъуэхэр къыгурызыгъэӏуэн зэрыщыӏэнур. Арати, кӏэщӏу иутӏыпщыжхэщ. Мыдкӏэ нэхъ гъунэгъуу щыӏэхэм ауэдэу кӏэщӏу епсалъэтэкъым. Атӏэ зыхуэныкъуэ гуэр яжриӏэти, Етӏуанэуи ещанэуи къытрагъэзэжыну ӏэмал зэриӏэм щхьэ диным щыщ зы ӏыхьэт яжриӏэр.